Hello, kok bani sanai hasuk dini saya nei saya tongnani hinui kalok tongmani ma sasinai kokai haisi puilani je joton saimano puila sikang IPF tingka IPF tini bai breakdown hingui TSP hingui asaikha o TSP no hingkai norok kebo salaya kok aboni pore debra mota paikha oro khe debra mota burung thangmaikha jeng ongko Produt Kishore TSP ni leader Chittaranjan no tam sabui kok khwnariui bail khlai tlangui alliance wnglaui thangkha thamani yagulo ADC sorkar phaikha ADC sorkar phaimale o angkut byaktigoto Kalyanpur district ni takbo ongko secretary debra motha ni tongmung takbo elekar ni borok rok debra motha ni borok rok afuru ano hinsa nangjagui jolijagui chajui wngui tam bungjakha mane norkha borok ano side o manor ang tam sajak rok kwbangma bwskango rogo agee o tabuk bo hingke aboni bagui borok ano chajui wngui norkha angai pono afuru kha thailia strong khlaiui teisa ang kuni dige thangya tongkha hingke tabuk hingke ang nukha ano mani pabda nangkha nangya tabuk slowly breakdown wngui tongo break bo wngthanai break wngsugui thanai abo bini bo naharmung hamya Produt Kishore ni abo naharmung hamya bo sia se klaio Hindi English manma baiya oboni swkang okhor si nango okhor bai si hingke ang tabuk tei thaisa kok sanai bini kok no sanai bo miya bwskango boro bo kaisa kok samani bo sao je debra saro khai hani bwsabo hingke o swngchar ni tei bebak manuisu tei onyo dophang khai onyo borok rok khai haniyara o wngka rogo tamsa nini bible nini jekunu Gita ba nini jekunu mwtai ni boi o ba kaitor ni boi o tamsa puila borok no chwla masa bwrwi masa swnambui rwo abo bo hani hingke tabuk oro bebak erbaikha hingke bo bahai khe saka je debra sarojima oro hani bwsa tei onyo borok rok khai tei onyo jaat rok khai borok khai tam bai achai faikha borok khai tam ni swnamjaka bo ekdom rong kokmang sai tongo bini brand bo aro tei theisa kok tamsaka bo aro debra saro no bo hamjaya hinui sai tongo aro norok no bo jaga o hemlogoi tongo tei theisa kok tamsaka bo ah jaga dabi tabuk khai dabi chini choice sipu bo ah jaga mia chini choice hingke chwng ba agee o Tiparaland se nango Tiparaland nango mane new state nango ADC no ADC elekar no kwtal rajyo swnamnani naio chwng abono nango hingke chwng kwtal rajyo swnamnani hinui dol swnambui je jaga o samung tang tongfru khe nong chini dol no tam khlaikha tabuk nong afuru khe puila chwng haifru khe nong chini kok khwnanai hingchau tabuk nong tam chini kok naliya tabuk chwng khe nini kokmang nawi thanai nwngkhai tamo chwng nwngkhai bwsuk sika ba Produt Kishore nwngkhe bwsuk sika ang swngna muchungo nono nong tei kaisa kok sabo bo.
Takai chini choice bu chini choice no chini choice hingkai ketal rajyo swnamnani edisi elakar no hingkai nung chini choice no se nung kai swaio tabukai nung chini choice hin tongo nini choice tamo bini choice tamo bini choice bo bono swngdi noro pal pal swngdi bono norok swngya kaisa tai kaisa kok ang bui haya ang borok haya ang tabu elan khlaio ang bo tabu ketal ang norjakmani ang keboni dolya ang norjakmani norjaka ang tabu norjakmani ang bo saimano bui tamo khlaiya ang tamo khlaimaya ang bo phunuknai ang tabu directly babe ang sao saklaio kok borok dofa buja buji baikha kok borok dofa ang Delhi o thangnai register khlainai ani bodol kok borok dofa bodol kok borok sanai jaat rok ni bagui ha nango Roman script nango kok borok ni script abo bo nango sudu kok borok ni bagui mis samung tangnai kok borok dofa kok borok ni bagui ang tiprasa mungbai tai fight khaya tiprasa mungbai fight khai mung sammaya jaat ko guli maro basa no language no se kok borok no se nijini kok borok basa no se hamja kungna nangnai swnamna nangnai kuchugo tisana nangnai kok borok dofa ang bodol songjanai register khainai kok borok doka ang khud ang nijar ang Dipankar Debarma president bodolni ang songjanai tabuk ang keboni dol himya kok borok dofa kok borok sanai rokni bagui edisi elaka no ketal rajyo swnamnani nango nayo swnamnai ketal rajyo swnamnai edisi elaka no nini ara gira saimya baade edisi elaka no ketal rajyo swnamnani obo kaisa tai kaisa kok borok chwng samano kok no kuchugo karinani chini swijak swijmani script hoite nini tabuk Roman script phanangdong na original script bai phanangdong abono chwng sriti rinani swnamnani swignani abo bai kok borok dofa long live kok borok dofa long live keboni tola tongya keboni tola tongya norok hai sia nugya nungra buini wngkono nairok wngkono nongni bongkobo tongya nongni dol nongni norok bai samung tangya no matter borok kwrwi phaikhe phaitong join na khaidi ana hamjak kono kankodi no matter toba ang bo founder kok borok dofani founder tai kaisa ta pokdi tai kaisa ko royal borok army kok borok army tai kaisa TSA bo tongo Roman script nai kok borok no ang bo kok borok ni bagui samung tangnai kok borok dofa chini jaat ni mung kok borok dofa kok borok sanai jaat achai jonmani bumani bohongnai flot kok phaipro chimni kok borok sao kok borok sanai jaat chwng naki tai onyo jaat ya kok borok sanai jaat ang saui tongo tai kaisa hingka hingke tamo tai kaisa kok ma sachinai bo tam hinui sa bo kaham kong no sana burungya tai thaisa kok ang bui bai norjakmani ang ani byaktigoto ang tabu wngkonai khailaiya no logirna khairi logirya khairiya no matter tai kaisa kok bui afro jeto samung tang tong purkha borok byang tong bui je puro hamrui purkha borok phaiui wngkoi nai paibio aborkhe bui ni norsa sana muchungya kong no to ma saka.